Республика сурин сонундарын түмен тахарар сахасыры информационный берени көрегот үтү кехенен бучаска. Бахар утарытыгынча хетті хүйски хитрулахар баға өттінен уоту умуларыгы көмілі хүрджонға гуманитарны көмені үйдіқтыра. Кин корат улысаларгар суолор мөнлілер үлі қамытын Дмитрий Садовников салаячылақ бөлі қыбір беркеледі. Атырджақ айыттан от массы яқагдарян қаллан сүрюкен барар. Республикаға от бұланы төхет олан ихерей. Мені қаңылас ұлығығар уопсай жейлер сылас, ұрас болаларын тұғығар чолбан терілтек ғаллар. Кенелер үлелері бүгінгі береген. Бір дойдулақтар бұт ан дойды сүрін түхіргетегер тақсалылар. Парижқы бола тұрар олимпиадаға 5 сақа спортсмена күттар. Илдар Канайсе Николаев ойур бахарын боқсуға суғал штаб мұнияғын ұтта. Онына биллер биттерінен сарсын кәкке улысқа салғын температурата биллердік намтыға. Сөрюін үкін уоту умыларачыларға көмілі хуға. Билінгі тұрғынан республикаға 100-10 бахар білетінер. Этінтен түрден тоғуғын сабат ұтарға бары күйі ұраллар. Уот себет ене 400 тұхынчаттан тақсы гектарға тәңнеспет. Бахар турар улыстарғар тұхынча сәтті хүскеге үләлі сылжар, кенелер істерігер олықтоқ нәхлене әме бар. Россия тағы ұқсаллағы бұғы майгы министер істебетін авиацията күйісті құмені оңырыр. Аспыт білінің ардақтар, төхенлер, арүйтчіз ситуация бұд. Уже түкінен ер дек құхып, бүйінгі күнге бұл республикадағы Зандировщиктер будет иметь улен ардағы күйірден. Оно эти ситуация будет аргича көненер. Онтон ойур отун баға түнен умулара сылдзер жонго сотору гуманитарны көмені ұтықтырам. Ол күрдік уапсасуанны көмер штаба экология министерсі бетін күтті көмені иделяқ үләхеттер қолбағықтарын жетігер мүнер. Ити ихигер ахы юлю, күннете туттулар малы салы, буроттан харыстыр маскалары итене күржақтері, бензининен барар генераторы хумуялар. Итене барытын ойур ота күйлепчиленер өлюхме уэхэ бүлю алдан ленске жаңы онан юрба улыстарагар ыдықтыра. Илдархан Сақа Транснефтегаз генеральный директоры Алексей Колодезников күтті көрісті. Компания салаячыта Айсен Николаевка Джокуской Коракка олырор жерлері ғағынан қачи үлетін кепсәді. Терілті технический көрі сөбіленген ұлбыт әлбәк квартиралақ жерлерге ғағы келлеріні салғы ұтар. Күн бүгін кейін Коракка ғаз арақсан олыр бұд 202 жеттен 110 ағығығар ғағы саңаттан қолба атылар. Маны тәне көрсігіге сақасырын арға оны соғыру өттігер ғағы келлерер, оны социалның ғазтағын бірі егін сайынырар тұғынан кепсеттілер. Сарсын атыржа қайын маңнайгі күні. Нұруокқа әтелерінен күн бастықан ара сайын, онтон әбеткені күхін. Олата сөрін тыл түхен, отмас сұйы қатан қағдарен барар. Инегінан отчеттарға күн жыл бұлжақық болар. Бүгінгі күнге республикаға от бұланы төхет олла. Олтығынан Екатерина Мосова кепсер. Вәрі күз өтчүт бірде оқсулын нелеғи біті сып-сап мұнян сұбулан ихер. Кені әте 76 састақ инекенті кірекін. Түрт құрған мұстағы онына түрем түйіқтақтыры итері, тетей сарайы тұттыр. Құдуатын үрдік сіреттен дуынағы ұлбатардағыны күстір оту бұлар мүккүрігер сылжар. Бәсі ер адақты үшпіті болы күші болы Бұл бүсірігер ол онында үйінде бұл. Оның оттан қанда ол мүркілдік кеғе ғырапа болды. Жүға сәрген бәйіп көкпінен отта мастатты. Сол тақыртығына тоқылды. Бүкіндерге үгіс ұлысқа ардақ доқсынлық тоғыта түйен отчуттар илейлері атақтыра бағалы сыстым. Олда болар ұу сегірдебет сұбуларын, оқсуларын ұған, күрдан, сарқытан, қодуғалардан кейбеттер. Онтын түрт ұлысқа бәсейдағы Курантан сылтан оттур сердері қорджаңна бұтам. Итейін мобилі бригадалерге суаттанан үлені сүрінілер. Хеттон түрт мобилі бригада бүгінгі 35 тонна оту оңырғы сыл сұрық бұланнан тұр.
техника таксан үлелигер, он то останется кихулелигер, он то ханан тютенгартенче керинге бу зивнолар таксандар или зивнота, он то ханан механизированный, он полу механизированный зивнолар таксандар үлен хамна гитаджалдар. Билигин сунтардар билүүлер нюрбалар уна уусалданнар хотулахтык оттон иелдер. Уусалдан луғын наяхы кең аластыргар от өрі аспытам. Бұй ортото Куран күндерге трактор тыға нергей битем, бұғылдар бачек распыттыра рулонлар төкініс биттірем. Уусалдан луғығар тэхінші 201 техника, ағыс 136 зюно, 2 тэхінші отчу токко кейбді. Быйылгы былан 30 тонна от білімнен ақтақ. Білінгі күн тұрғынан опсай былантан сүрбет оғыз бірген долла. Ол күрдік үшігай көрдірілің нәхеліктерінен дүпсін 305 ағыз тонна, сотту ағыз сүрбет оғыз тонна, наяқы 706 тонна оттадылыр. Улус-улус отчетын ты қайыстватын министерствадығыр ұйтан бүйін күнге сақасырыгер тоуан тыйынчы тонна от кебейлі біте чол кайданнам. Бұ бұлан сүйбе бұрығынығыр тәңнігер. Тыйысырыгер қодуғаларға үлі қамна салғы тегінен 235 тыйынчы тонна от оттын ұқтақ. Сүйі әбі ағылығыр ден 14 тыйынчы тонна сенаж, сүйбе 9 тыйынчы тонна сүйлес ұғыл ұқтақ. Екатерина Мосова, Аял Малакотин, Нюргун Степанов, Усалдан Чекускай. Артикл устаргар яна индигир қалыма анабыр өрістерінен итеніне лаптевтар мораларынан тағағы тейі сағаламыда. Бұйыл күн жыл туран берен бұлырыңы тағар үлі үләға 10 күнінен әрділән келділер. Уыс олынан барыта 305 тұхынша тонна тағағы үлжектірі, етінтен 710 тұхынша тонна чоғу, 4 ағыз тұхынша тонна небі, 11 тұхынша тонна газ конденсаттақ оттығы тіксеректірі. Оны тәңе 2 тұхынша керінген рот қағайыз батын табарын, онына 15 тұхынша тонна техническе тағағыз бұланынар. Артик өрістерінен тағағы тейі бұлан 305 тұхынша тонна. Итинтен 715 тыгынча тонна чох, 4 ағыз тыгынча непті болар, 11 тыгынча тонна газоконденсат оттук, 107 тыгынча тонна нефтепродукталар болалар, ол курдук бензин, дистоплива, ТС-1. Онна там бу объемнарга аз уэл кейден турар, ол курдук бламыды 2 тыгынча тонна, онна 13 тыгынча тонна бу производственно-технического назначения товардар болалар. Хотумора солунан 104 ағыз тыгынча тонна тердер бұл анақтар. Ол күрдік Мурманскайттан 36 тыгынча тонна чоқ кәле. Құттылы соғы оны қачыстывалақ сол националный бірекетінен кин қоракы сүрбе бір әбекке үлені ұйталар. Барыта 31 километр ұхыннақ солу тұпсағайгына оңырылыр. Сүрбітір тірәхінге 2,5 миллиард сол кубай үбі ұпыттара, өрімен білігін бары ұчастықы тәңелен бара тұрар. Үләхеттер аспал рәтелгер бол батақтар, уа харсетінбен тротуары оты көйі оңырылыр. Үлі бұлан бұхытынан 6-31 күнігердері түміктен еқтәк, сорық керчігі бол жомыт кәменен ене бүтер еқтірі. Бүгін біз жұқысқай қорыққа БКД программатынан болы тұрыр сол ремонын, онын тұтағынын көрді біт. Маңына бігі тоқтылыған құтталы көрбәп объекттері әтәңі бардың кәмігер келдер еқтірі. Ағаяға объегі бағар әрді онына әбі келдер еқтірі және әрілі ақпіл. Сунтар луғын әлгейін әлігер бірас амбулаторията тұтулы тұрар. Әбиегі дұробия қарыста бұла националный бірекетінен ұлыққа келдерелілер. Тұту қайдақ баратурарын ұлыстағы бері ділі бит білістілер. Әлгейі әрге балығата қарбақ тұрықта жеден бігергетілі біте ыраатта. Қата дұробия қарыста бұла ден националный барыл көметінен бұлырын саңа таас балыға сывайыта түйен тұту үлеті көргім нәқтік барар. Бастық сумма строительство кені хүйсі оған тәмірен әті. Ол егер әтті мірен проект сметный документация та, оны экспертиза та, хүйсі оған мірен сымыр, оны бұрды оңен тегер әжі ұда. Білген экспертиза түмігін ән объект бұд ұдаржания болды. Оны әбі 5-6 миллион көрілі оқтақ, республиканская қатшы. Білген доп соглашения оңы ғылан проект распоряжения баттанықтақ, ол кәнні әбі финансирование түйеден әрілі ақпыт. Бұлырың лимиттан 14 миллион түспіті, бұл 9 миллион түсті. Қолы бұр білінген тұту күргеннік барарығар, сұрок бұтыр объект тұтыларығар, финансирование күргеннік барарығы түші болады. Бүгіннерге тұту қолуға тұран сарайын өте хағаланыға.
билигин тутууга сүрбебиеске үлелий сылжар материаллара кемигер келе тураллар. Арай төлөбүргө кыра бытаарылар тақсалыра күчүмәң дир. Балыгы алта ыры ақсытар койкалақ болуға анализ арағын тұтар кықтаныға. Аңырдыс оборудонияға 4 миллион сол кой көрілі біте білейтенер. Білі бітен бұлырын күйін ала апыт августан суая бұтын түйірін күйін бітер біппіт. Оны бір жыл суая бұтын тұрған перерубта маған бұға асқыттан ала апыт. Мана лип бұтын тоқпа бетон мүлі бітен үші бітенен тұра бұт. Блин, уже мокрый для витамин кладка, он на штукатурка хала. Он только вот он примерно был август, он потом битюдин деки битюдин тахпит. Он из илятин уже хала тахпит. Өссі бір уратта балыға барықо сылас мосталныға. Оғо ұрғақ жон тоңматтарығар болғымта ұрылуға. Бұ барағай тұту. Өріс бетірі өттігер сытар 12-тін әлекке кейін балыға болуға. Врачемны амбулатория олонқо күнігер арылыра күйтілілер. Тускуана Горохова Кабилиянарды Мисергев, Сақателевенті Сунтар. Менің қаңылас ұлығын майя сәлейінетігер чолбан қачықтамы тәпетіне стәқтірілте 15 сыл ұстата тахарылақты күлелен келі. Күн бүгін майяға сүрбе әтті опсай жені, итеніне чугасты сытар догдоңа тарағайын әлектергер бар опсай желері көрер істер. Сихли келер сюжетка. Дмитрий Дмитриевич Чолбан қачықтан мұтеп бетінестеқ тірілтегі диспетчерінен үлілебіте 10 сыл болды. Кейрер саяпкалары тұтатына ұлан әппеттегі үліхеттерге тірердер, сұрықтағы. Кирбит саяпканы тұтатына түйіннері күністері ғырхантан чағайбаққа өләлер слесар сантехник өләеттер адрысқа тиен туараталылар, оңыроллар. Бұл мұндық диспетчері мәрінде дағаны разы түйіннері күністері болды. Жүрісті құрдық бар. Авария болды, тәсті болды, тиен оңыровыт. 2009 сыллақтан майяға Владимир Комунарович Чыркашын чолбан қачықтамыт әппетінесті әқтірілтін тәрген үлелетін сағылабыда. Күн бүгін уола Артур Владимирович Салаян үлелетер. Білін бейхат әлітеветер үлбәтті үлбәтті әқпен. Оннатын үлбәтті дейіні майяға көрін ұлырғын. Онна тас нелектерге деревіндерге бөке ғой, онна табаға дейлер көрін ұлырғын. Де үсіттен ерім онынай отын, апшадымығой, имуштыстығыны бартын бейі көрін ұлырғын. Бұлайды да тағыр күрішаты ерті е, тәстейіне бейдіне бартын бағаран көрін істерін ұлырғын. Юрий Павлович үләте сарсырды 5 жастан сағаланар. Кені көрігітігер 10 опсай же бар, же тас өтті көру қырас боларғар әппетті құләет. Сарсырды 5-тен қағылығын. Десе асқы тұрамын, андақты болып, дуақты ұқтым, не дұғы, не барамын. Өрәуілі ұақ, дес бұқандық бөлейін. Бейім күні өрәті, ұба тайран көрі өлі өсілдім, тәйбәкі. Чолбан қатшықтамы деп бетінесті әқтерілті үләеттері жыл қайыда кемігер. Джей Курук, Сылас, Рас боларғар. Түйіннері күністері әппетінесті әқүләттен чағайбаққа үләне өрі тұталылар. Гүлнара Мосова, Менгеханлас, Майя. Бүлі құрат себетін депутатығары 5 кандидат регистрацияланна. Бұйыл қоластағын бір келім күні балағын ұйын ағығығар түбесті. Бұ күні бүлі құрат 2 нөмірді Октябрьскай Бұбардыр оқырғын олықты оқтыры құрат себетін депутатын әбі Бұбарға талықтыры. Оны ұлыстағы Бұбардыр қамығыя сүрінүр қоластағыны Нина Протопопова атынан кескіл оғы айыр интеллектуалны кенігер үлелер сүз 4-2 нөмірді ұчастықтағы Бұбардыр қамығыя ұтыға. Онына үлені балағыныын маңнаге күніттен сағылықтыры. Бес кандидат тұрды. Бұл кандидат рестариттен өз сұғығы сөлдер, солдаттар, опысқа әкілен бараннар, бәйлерін, бағыларын білдіреннер, документтерін беренлер. О дейін 30 күнігер білуетек бұғаритінен бұл бес кей бұйварға қытталылар дейін ұрақ тағаран документтерін баратын берділер. Онан аттан білуел ұғар бұйылғы жылғы болар бұйварға білуетек бәлем.
Францияға Париж қоракка бола тұрар олимпиадаға 5 сақа спортсмена араздойду қамандатыгар кирен күйгін күйгін қолынар. Кен тұттары бір дойдулақтар бұты белемнерін, қанны көрінге қаған кытталарын Николай Бестинов білігінерега. Сақат ұстутугар олимпийске метал кәлбәтаға номну үйен ара боланыр. Битәхеген 1976 аллаққа бейгі улу байдар бұт үргөйдәбіт кәмінәреттен метал кәлелік. Онтын бойыл қағаңытарда ұлқан күйіқ бар, ол көрдік тұта төт тұстук бұт ба олимпийске көбергі тақсан. Тұстуқтары оннатон марафонға аң бастықтын сақаларыттан Сардана Трофимова сүйреуға. Спортсмен дабы қайдақ тұруқтақтарын, кенелер қаған кытталарын тұғынан сейлі салғы көрін. Санция болан бір дәресе тұстуға Парижкі тұлда тұрар олимпиада кітті бат. Қата легенердер бұт бар болан сақасыры олимпиадаға интересі ұғыра бат. Ол көрдік байылғы олимпийскі ойнуларға қағаңытағыр да әлбәқ сақа кіттар. Төт тұстуқ оны бір сүйрік. Спортсмендер бұт әтенге түміктүр жарықтары ағасыл жалдар. Онына ағая қонығынан Францияға көтеріктері. Парижка бұл үйін 2 жылыға Егоров Владимир көтер, 3 жылыға Окуркап Георгий көтер, Виктор Асадин 6 жылыға көтер, кене 90 көтістерді 2 күнен нәтиетті. Ким Сардана 4 жылыға дейер. Бұл ғаң бұл көтері бұл спортсмені бұтерлеріні бұл. Тоқ бар максимально бәлерін бұлған жұстарын көндіректерінің әден бе кенерттен өнерді бейді. Амматтан түріттәғ Европа чемпиона Владимир Егоров онына Акияния қайылаға Георгий Окураков бірге жырықтын алылар. Тренердері Александр Сафронов салықтатынан Қырғыстанға әтчілдәлілер. Үйісті күлін олимпиадаға күттір опытта бұғыс бүт, Азия чемпиона Аял Лазарев, Қотуға Сетияға атырбы тренер Казбек Дедеккаяп ұсқолатығар чошылла салдыр. Онтон Хэттон төт киліға бұйылғы Азия үрін көміс призері Виктор Арсадин Қырғыстан, Таджикистан, Новосибирск күрдікседдерге жартынан кәлін отыйығар сақасырығар білімненне. Кенеха табарыға аңдойды призері Бұриятия аттаға Евгений Жырбаяп көмілігі салдыр. Форму Витину оцениваю хорошую. Я думаю, что к концу сбора, к началу Олимпийских игр, я думаю, он подойдет в оптимальной форме. По какой программе работали? Что отрабатывали? Ну, у Вити своя программа, как бы. По его программе мы работали, я подстраивался под его программу и старался где-то помочь ему, где-то даже по-своему подсказать. Поэтому самое главное, я думаю, чтобы он был готов психологически. И, как бы, у меня есть опыт зарубежных соревнований и стараюсь во всем помочь. Бұй атақтақ олимпийский әрелбет Сардана Трофимова Рио-де-Жанейро онна Токио олимпиадаларығар путевка ылан баран білитика ұрыхон күттібаққа қалбыды. Ол кәнне Кыргызстанға көхен Азия чемпионы болан 36 сағағар бейтін ұлығар онына саға спордың историетігар аң бастығытын олимпиада марафонығар сүйреуға. Үрілдәк біт, кәтәе біт, әчөй результат көрдіру өден біт. В любом случае, үшігай бігіға, бігі барадығар өре біт. Ол әбәхәт местелістін, местеліс бәтін ден бол батақ бігіға еміне олимпиадаға ағайық кейгіттір бұлайды. Олеген қайдақ бар түгінгі бігі өре біт. Көңіл тұстуы күрақты жейті Парижға атыржа қайын ақсыз, тоқсыз, оныз күннерігер ұтылы. Онтон марафон сөйдіуті 11-ес жығылаға сағаланыр. Спортсменнар бұтығар саға сері барыты ғалжар. Қаянда өтті қаралақ кәлеқтірі, алим чүпчалын дабай еқтірі ден бары бірге әрін әбет, кәті әбет, итағай әбет. Николай Бестинап, Жолустан Иннокентиев, Джакускай. Аман әлігер қастайын айы Николай Захаров сақатша атынан спорт осқолата Олимпик Республикатағы оға сыйнелан лағырын терен үлілетер. Манна Республика Арас ұлығыттан спортсмені чатмұстан әйті сейіне чәбдегердер Арас жарық қасылжар бүкіндерге лағыр үйі сезонын арыдылар. Николай Захаров сақатша атынан оға спортивная осқолатын көғуләйінінен күс амма берігер Олимпик лағыр тәрілін үлілебіте қағызды сылығар барда. Лағырғы сайын ұстыда республика раз ұлыстарыттаны спортсмен оғылар мұстаннар, жарықтарға зылжалылар, збордарында ағылылар. Вообще, то, что лагерь сейчас есть третий, давно было всегда только два сезона. Сейчас третий, получается, что ребенок не теряет процесс как бы, да, тренировочный. Вот это самое то, что мы хотим. И как раз в сентябре уже нормально, дальше продолжаем тренироваться и уже выезжает на соревнования. Лағырғы ғысыл жарығыр туақ бар ирденелер ұсыл обиет олару тәрелі біт. Медицинскай үліхет кетәхенінен оғыдыр обиета ағырға барыта ұчуаттан әрәбет. Оның сайын ұстата спортсмен оғы күйіс оқ ұлынарығар, жарықтанарығар тренердар болғымталыра ұлақан. Қопсай
физическая подготовка любит, он на ковёрге меня крутых живет. Тон режим, он до основном был караголор. Он тон режим не верит тебе, он тон процесс хода сбор, лагер хода полдень тон короллер был. Так, если звонка ухан волтер живет тара, крутые хиля волтер. Сайн еще идук жартам то какой результат пере был ладе. Сайн альбахтер блявит охан бир кахин. Кален ту кастер, а так то мы на лагер бары бега шуй. Выше, прыгай, прыгай. Я остановлю. Пляжный волейбол республика чемпионнара Динара Емельянова, Онна Анжелика Павлова. Республика тяга чемпионат кабелемненене Белегин Булагар Газбордер на Ахасылджаллар. Кинге стажертнаут, зарядка, потом утренняя тренировка, потом обеттан бараны межертнаут, потом кенгю. Лагер сезонного республика тяги Зарница Баянной патриотическая оню Сюмердемит команда тноголора ухуклинги регионары таптаргар гитта барары ох курду конгустоллар. Уобсая хабарская говорега уона говорар агас уол иккис тюхме усербах итиграх питер автоматы тахалан стрейвой им бабух тайта бил хогдуметтер он бапала итита арахана бах тюхме. Олимпик лагер тоже бай я натом, а русский дюгер трор буанин, еще бай, а чумпу халген расия ханата. Субокурдук лагерга спорту ламустубуто голар дорду сыгэна лохтана кюннерин тухалақты катараллар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Манам сақылы тақсары сонуну тимектей бет, салгы 70 ылы рубриканы көрін. Күрсе қадере. Үте кім болды? Белергит курдук Зеленский Путины кытта кепсети ытылыбат тен бу нас безопасны сонны оборона бұйарытын бетін ыяғынан бергетен турар. Білігін келенде BBC ден каналға кейбіт кепсетиге бары әтібіт бұйыл уатта хари тоқту әтеден тылласпыт. Хураға біліші вежесарияғы болбут әйе саммитігар әті икі сетабығар дейққа арасияны жа кемнекен асын ғырықтара үйі. Ол рән Зеленский кемді ұсылғы вот бүгін тоқтуругар кәкке ұслубиян ады дебет, ол күрдік бары бірге хамсанан әйе саммитын форматын тұтуық тақпыт дебет. Аны әте ұрыққу Украина сирен отын дипломатияннан төннөрерге бұ арғанғылар салғы бігіні арасияны қамбаттық тақтыр, онына кәпсеті еннігер жа әрі қонутығар сетихи кәкке сетихи болуық тақтен әппет. Жа бұ үкі ұслубия туалара сарбақ дебін, бі күрдік санкцияларын түгеғі көхінне. Аны хэри хунутугар бу украинларга кыйы отойда көстөбет. Урут эппетим курдук, онна кыйы баккалар дипломатия өттүнөн атакаланнар саммит тарибите боланнар кубулуммуттара. Же тоғо Зеленский эти кепсети эңинден тылласта кэннеке кемге, Путин да болдун, ким да болдун кепсети аққа хөп тенетті, эппиете кемне кэнағас хэриннен арасияны кыйбатын жа өйдөнерер, долойгар түхенерер. Аны Америка бұйбарығар бұ әйне олықтубын дейтші Трамп көйен хөп, күгағын бұға ұттар бұ Трамп білген өрігөйді өліп жар Байден бәтін ұстынна. Жа Байден нақ бұ бар бұттарын кәнеттен Трамптың әме телефонынан Зеленский кәпсетен тұрар. Аны Украинаға көмені ұтарар Венстен кей вице президент болуын сәп, ол кейбет жаманлық көмен ормуқайын ден әтейлі. Бу кайта дана-дана комик ке урукку комик артыга кайды бүттен улартыган сөп. Бу биге арастык тынлык бүтүн сөп. Кеннеке бу эни түстәчи той дөрөкте кепсеттен эрер, ул курдук Ватикан берсе бителин кытта көрүштө параллелин ден кийни кытта. Аны Кулеба Кытайга тиен бу тасчылы министрэ Украина кепсетиге беленмит тенетте, онна икки эе буланы болбакка бу бир бұланнақ болуқ тақпыт, бұ Қытай кенен тұспа дейіндер әппеттер. Бұ тазжалы министерстіветі әте кәндегі құрып бұтын ұланақ таққа кәм кәрді үйіннағына қанлы ғыры атапқа бігі кәпсәті әқпіт дейбіттер, Росия онны бәлемі ұлық дейбіттер. Зеленский ғымна бұтын ұнта ғымны ұдуы ұқсан бұ референдум ұйтыған сөптен бұ кейеп мере келешку әме әтен тұрардақ. Сирин берерін бейтер бұ әйліхиге барарын кине бу референдумга бу хартаран баран барын сөп. Соготогон итинник бу харны батты бетер.
Социологиннан итакка украинистар түөт-түөт бырыгыннара эйлеге барыкка дийлере бит, отуп бес бырыгырдара билеген дааны өссе дааны хирилерин аллах. Уонна буллааны улыхан аңардар оттон билден турар укку хирилдерин уоттарын төннөрөн багарар. Зеленский билеген дааны эйлеге барабыт диен хауриен албындан болуын сөп, имидж политикатын оңоссор болуын сөп, тоди такка суох-суох тихиджан кине арганы байынны көмөттөн матан калын сөп. Олхин Украина билеген дааны кепсетиге барыкпытын сөп, аккастама пыт диен бәтегер ити онны аан дуйдуга имидж оңорахатыр. Аныскы билеге көрсөк кадери.